Amigos, estoy haciendo un video cómo pueden echarle presión al troque si le queda tirado, quieren echarle presión para soltar el troque. Aquí en el dryer hay que quitar esta manguera con una de 1 pulgada y agarrar un hernazo como este y nomás echarle aire ahí y ahí va a subir la presión. Y aquí del dryer nomás agarrar una manguera por ahí, el compresor de la troca, allá está. Y ahí le vamos a echar aire. ¿Cuánto va, Tori? ¿Algo para arriba? ¿Como 50? Ya, de ahí mero, amigos. Y aquí desde el secador le quitamos la manguera y ya le aventamos por aquí. Es una de las cosas, con un lazo así como diule, ya le echa la presión para que si hay una cosa que usted pueda tener estas cosas a la mano y el troque no prende o algo y lo quiere soltar para que agarre aire, echarle presión para moverlo o algo. Como este troque está pasando diésel al coolant, lo tengo que meter al taller ahorita y no quiso prender, pero estoy aquí haciendo este trabajo y saca y todavía queda, aunque le quite el lazo todavía sigue la presión arriba. Hasta que me canso te le voy a seguir echando más. ¿Cuánto va, Tori? 60, ahí va para arriba. Entonces, como aquí hacer este video para enseñarles aquí del dryer. Aquí está enfrente, dependiendo de donde esté el dryer hay que quitar esta línea y se va a ir poniendo poco a poco. Estoy agarrando un teléfono, y se me está poniendo difícil ya, pero nomás les quería decir que le pueden echar presión por aquí, por este lado, porque este troque en las mangueras no se puede por las válvulas. Esto vámonos de aquí. Voy a cazar poquito, Turi. Como tiene estas cosas aquí, le puede echar aquí por la manguera, pero por la manguera roja, pero no se puede porque no deja, se tira todo por aquí. Por eso lo estoy usando el dryer, el secador para echarle. Ahí va. Va a 60, ¿verdad? Ok, esto va así. Entonces aquí hay que echarle. Aquí hay que echarle el aire, mi gente. En el secador, en el dryer. Ok, para echarle presión al sistema. I was making a video how you can put pressure into the air system in a truck. This is a Freeliner Cascadia. You can remove this air line from the dryer, and then you can use a nozzle like this one and put air through here, and you can get pressure to release the truck and move it. Like this truck has a diesel on the coolant and then coolant on the diesel, and I need to take it to the shop. The truck won't start, so that's why I'm doing this, just to show you what you can do to put pressure on the air system. Ok, amigo, es todo lo que les quería decir. Pues cuídense, es un tip. Saludos a todos, Dios los bendiga, adiós. See you.